A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Dor-ziec mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh orqc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih doix jienv naaiv norm ziangh hoc. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic orqc, dongh zanc-zanc lorz qangx lorz ziangh hoc daaih muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou orqc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec taux yietc zungv taux dauh mienh muoz nyei ziangh maengc. Mv gunv qiemx zuqc cong-mengh, qiemx zuqc qaqv, qiemx zuqc zinh nyaanh fai qiemx zuqc nyanc hopv lui-houx haaix nyungc orqc, tov Tin-Hungh ganh yaac ceix fuqv bun. Yaac tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec taux mienh muoz nyei liangx-ndeic gaeng-zuangx. Mv gunv zuangx haaix nyungc, zuangx haaix naaiv yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun orqc, bun ndau-touv longx, bun gaeng-zuangx longx, bun siou duqv camv, siou duqv jiex, maac yaac haih duqv zinh duqv nyaanh camv. Yaac tov Ziouv ceix fuqv njiec taux mienh muoz nyei saeng-kuv orqc, mv gunv yungz dungz, yungz jai, yungz aqv fai yungz mbiauz orqc, fai yungz gaengv, la'haaix yaac maaih nyei orqc, se tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv. Yie yaac mv hiuv gorngv mienh muoz yungz mbu'ziex nyungc fai maaih haaix naaiv orqc, mv baac nyungc-nyungc se Tin-Hungh zeix daaih. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo muangx Ging-Sou camv, mbuo nzuih gorngv buang waac nyei jauv, gorngv haaix nyungc mbuo yaac buatc gorngv Tin-Hungh haih tengx mbuo orqc. Ging-Sou naaiv gengh benx longc jienv haic nyei oc, mienh muoz. Se gorngv mbuo yungz dungz, mbuo yaac mingh baaux nzung bun dungz muangx, doqc Ging-Sou bun dungz muangx orqc. Yungz mbiauz fai mbuo nyei gaeng-zuangx, mv gunv biouv, mv gunv haaix nyungc yaac baac orqc, zuangx mbiauh, zuangx lai, zuangx haaix nyungc yaac, se gorngv mbuo baaux nzung bun naaic deix gaeng-zuangx muangx, bun biouv, bun mbuo nyei nyungc-nyungc muangx yaac gengh haih longx nyei orqc. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac se gengh benx longx haic nyei, weic zuqc zinh ndaangc loz-hnoi Tin-Hungh longc waac gorngv cuotv daaih, Tin-Hungh longc waac zeix cuotv daaih, Tin-Hungh longc doz se Ziouv Yesu zeix nyungc-nyungc cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo hoqc hiuv Ging-Sou camv, muangx Ging-Sou camv, mbuo nyei nzuih oix zuqc gorngv longx nyei jauv hnangv. Mbuo nzuih oix zuqc gorngv dongh buang waac, dongh ceix, dongh orn hnyouv, longx nyei nyungc-nyungc. Mbuo mv dungx gorngv daic aqv loh, daic aqv loh naaic, mbuo mv dungx gorngv m'joux waac orqc. Maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh mienh, sienx Tin-Hungh daaih mv baac longc nzuih mingh gorngv maiv nangc yaauc nyei jauv, se daaih mv nangc buatc longx nyei jauv orqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo. Mbuo hoqc Ging-Sou camv, mbuo nyei nzuih oix zuqc gorngv dongh Ging-Sou njaaux mbuo wuov nyungc hnangv orqc. Hnangv naaic tov Ziouv ganh tengx mbuo orqc. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei, mbuo aengx daaih muangx Ging-Sou, mbuo aengx daaih hoqc hiuv Ging-Sou, bun mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv mingh, bun mbuo maengc goiv yienc zuangv jienv Ziouv Yesu mingh liuz, mbuo daux gaux mbuo gorngv haaix nyungc yaac buatc za'gengh gorngv longx, longx nyei jauv hnangv orqc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Ho^se^yaa da'7 zaang da'1 taux 16 yiemc. Ho^se^yaa da'7 zaang da'7 taux 12 zaang gorngv taux I^saa^laa^en nzuonx daaih lorz dongh hnamv ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc haih biaux ndutv, maiv zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh maiv zeiz zoux ciouv bun I^saa^laa^en Mienh. Mv baac Tin-Hungh ninh hnyouv suonc nyei, njiec qaqv heuc ninh mbuo gaanv nzuonx daaih ndaangc dingc zuiz nyei hnoi oix taux. I^saa^laa^en maiv lorz Tin-Hungh mv baac fih mingh lorz I^yipv caux Atc^si^lie Mienh. Mienh muoz aac, mbuo daaih mangc taux hoc dauh gorngv taux I^saa^laa^en hnangv hngongx nyei baeqc gopv fin mingh kaux I^yipv caux Atc^si^lie. Da'7 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix zorc I^saa^laa^en nyei ziangh hoc, E^faa^im nyei zuiz-nipc caux Saa^maa^lie zoux orqv nyei sic biux mengh cuotv daaih. Ninh mbuo zoux sic jaav, maaih janx-zaqc borngz bieqc biauv, yaac maaih luv nyei mienh yiem ga'nyiec luv. Saa^maa^lie se benx baqv bung guoqv nyei fouv-zingh. Om^li zorqv Saa^maa^lie zoux benx fouv-zingh. Aa^hapc caux Ye^se^mben yiem naaic zoux ninh mbuo hitv nyei dorngx. Naaiv yaac benx lungh ndiev nzueic jiex nyei yietc norm dorngx, weic zoux hungh dinc caux zoux biauv gengh nzueic haic. Yiem mbong-ningv mangc njiec buatc nzengc naaic deix dorngx. Fai bung benx Me^ndi^te^laa^nienh Koiv, dong bung benx Jor^ndaen Horngc, baqv bung benx He^mon Mbong caux Me^git^ndo, naamh bung benx Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem naaic maiv maaih haaix nyungc daaih torngv zuqc, mv baac ih zanc benx deic-bung-huaang mi'aqv. Tin-Hungh za'gengh dingc naaiv norm dorngx nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, yiem Ho^se^yaa nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh zuqc buangh nyei sic se Tin-Hungh bun ninh mbuo bingx jienv nyei zuiz mbiaangx yaangh cuotv daaih. Ninh mbuo yiem hmuangx bingx jienv zoux nyei sic zuqc dorh cuotv daaih taux njang nyei dorngx. Ninh mbuo maiv nyaiv, maiv haiz ganh dorngc, laangh fim yaac maiv gox ninh mbuo dongh zoux nyei waaic sic. M'nziex Tin-Hungh guangc bun ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Mv baac ninh mbuo corc zoux jienv waaic sic mingh yaac leih Tin-Hungh, gunv zoux gunv go jienv mingh. Beic ndiev zoux zuiz zungv waaic gaux haic aqv. Corc se aengx gauh waaic nyei se gorngv yaac ceng meih nyei zuiz bun mienh muangx. Hnangv naaic zoux se zemh njiec taux ndoqv aqv. Weic naaiv yie sienx gorngv Ho^se^yaa nyei waac yaac donv mbuo nyei guoqv caux mouz norm guoqv. Weic zuqc I^saa^laa^en benx Tin-Hungh ginv nyei mienh, mv baac ninh mbuo ngaengc maiv kangv guangc zuiz. Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo zuqc guaatv mingh zoux nouh. Naaic zoux bun mbuo oix zuqc hnamv mangc. Aengx maaih haaix norm guoqv hnangv naaiv zoux liuz zuiz corc haih biaux duqv ndutv zuiz nyei fai? Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Jiex daaih lauh aqv, maaih dauh baav m'jangc beic ndiev bueix m'jangc, m'sieqv bueix m'sieqv. Ninh mbuo bingx jienv zoux yaac bingx jienv ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac ih zanc ninh mbuo njiec qaqv bun mienh hiuv. Mienh oix zuqc laengz yaac aengx tengx beu jienv ninh mbuo zoux nyei sic. Mbuo buatc gorngv gengh zien nyei, buangv naaiv deic-bung maiv daan maaih m'sieqv dongh heuc m'jangc, maaih camv dauh m'jangc bueix m'jangc, m'sieqv bueix m'sieqv. Ih zanc mienh dorng zuangx zoux dongh zinh ndaangc beic ndiev zoux jiex nyei sic, yaac fih hnangv dorng zuangx zoux ganh nyungc zuiz. Naaiv gengh benx zuiz dongh hniev haic nyei zuiz, dongh Tin-Hungh gengh maiv a'hneiv, Tin-Hungh gengh maiv oix yietc deix. Mienh ceng waaic nyei sic benx siang-zoux yaac gaamv duqv zoux nyei sic. Wuov hnoi yie haiz mienh ceng dauh m'sieqv ziepc zuoqv yaac daamv hlo, weic zuqc ninh caux dauh m'jangc yiem, maiv duqv dorng jaa yaac maaih gu'nguaaz. Dorng zuangx zoux zuiz maiv duqv biux mengh taux mienh longx jienv faaux nyei jauv, mv baac bun cing mbuo maiv hnangv zinh ndaangc maaih Giduc mienh longx nyei leiz-fingx. Mbuo aengx mangc da'nyeic yiemc. Ninh mbuo maiv hnamv taux yie, jangx ninh mbuo zoux nyei yietc zungv orqv sic. Ih zanc ninh mbuo nyei zuiz weih gormx ninh mbuo yaac yiem yie nyei nza'hmien. Tin-Hungh gorngv, Yie hiuv ninh mbuo zinh ndaangc nyei zuiz, mv baac ih zanc ninh mbuo leih yie gauh go, yaac dorng zuangx zoux zuiz. Aengx gorngv duqv nyungc ninh mbuo se waaic taux ndoqv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh youx jiex se dongh zoux zuiz. Zuiz se zoux bun mbuo leih Tin-Hungh go. Zuiz se zoux bun mbuo daux gaux nyei waac mv haih mingh duqv taux Tin-Hungh wuov. Zuiz zoux bun dangv jienv, nqaeqv jienv fuqv. Zuiz dangv jienv nyungc-nyungc longx nyei yiem tin-dorngh haih daaih taux mbuo nyei maengc. Zuiz dangv jienv dongh Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo mv baac mv haih daaih taux mbuo nyei maengc. Daaux nzuonx mbuo corc haih zipv maiv benx nyei jauv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo gorngv mbuo nitv fatv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh se mbuo zuqc guangc zuiz, zuqc maiv dungx zoux zuiz. Liuz mbuo muangx Ging-Sou camv, zuiz yaac za'gengh horpc zuqc ndutv nzengc mingh, cuotv nzengc mingh, mv dungx yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo maengc benx cing-nzengc nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie se cing-nzengc, meih mbuo yaac oix zuqc cing-nzengc. Hnangv naaic mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh se mbuo oix zuqc za'gengh maaih maengc cing-nzengc. Da'faam yiemc, ninh mbuo zoux nyei orqv sic bun hungh diex a'hneiv. Ninh mbuo gorngv-baeqc nyei waac bun jien buangv hnyouv. Mienh muoz aac, hungh diex caux hungh jaa ceng naaiv nyungc waaic nyei sic. Ih jaax mbuo nyei lungh ndiev maiv gunv haaix jauv bieiv zeiv, hoqc sou nzaangc hlang fai jiu-baang nyei bieiv, yaac gorngv waac-zaanc, yaac gorngv ki mienh, naaiv se nzauh haic nyei sic. Ninh mbuo dorng zuangx zoux mienh ceng nzuih, maiv benx nyei bieiv zeiv benx zien nyei m'jangc mienh. Naaic bun cing ninh se maiv hiuv duqv longc waac, yaac maiv haih zoux sic horpc doz-leiz nyei mienh. Za'gengh korv-fiqv haic naaiv diuc jauv donv taux mbuo nyei guoqv. Jiex daaih nyei sic yaac bun mbuo hiuv gorngv, zinh ndaangc ziex norm domh guoqv maiv cau fiem naaiv diuc jauv, cingx daaih zuqc baaic waaic nzengc. Jiex daaih ziex baeqv hnyangx naaic deix guoqv kungx benx ndau-huaang, yaac maaih nie-mbung buangv nzengc nyei dorngx. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc da'feix yiemc. Ninh mbuo yietc zungv benx hienx nyei mienh. Ninh mbuo se hnangv jorm haic nyei douz-louh, dongh yiem zoux njuoh zaangc jiez gorn caux njuov taux njuov butv daaih, ninh maiv zeih douz hiaangx. Mienh muoz-doic aac, naaiv benx mbuoqc horngh haic nyei waac-beiv. Zoux njuov nyei mienh mbenc jienv douz-louh, caux njuov taux butv daaih, cingx buov douz jorm ziqv. Tin-Hungh maiv gorngv taux yiem lingh wuonh zoux hienx nyei sic, mv baac gorngv taux domh zuiz. Jiex daaih ninh mbuo bingx jienv ganh nyei zuiz, mv baac ih zanc ninh mbuo benx hnangv mbenc ziangx jorm haic nyei douz-louh. Yie haiz mbuo ih jaax nyei m'jangc caux m'sieqv, ninh mbuo njiec qaqv zoux bun hiuv gorngv ninh mbuo mbenc jienv weic m'jangc m'sieqv bueix jaax nyei sic. Ih zanc Meiv Guoqv mienh gengh gaamv duqv bun mienh hiuv ninh mbuo zoux maiv luonx horngc nyei sic camv nyei. Mbuo aengx mangc da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, Houc yie mbuo nyei hungh diex wuov hnoi, jien laaix a'ngunc diuv nyei qaqv butv baengc. Hungh caux jienv wuotv nyei mienh sung buoz. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih wuov mbuo gorngv taux hungh diex tiuv benx diuh nquin mienh, ninh yaac zoux hngongx nyei sic. Naaiv benx jienv nyei sic, mbuo cingx daaih zanc-zanc oix zuqc nzamc jienv haaix nyungc baaic waaic baav bung guoqv, laaix baaix miuc-fangx maiv gan longx Tin-Hungh. Zoux dorngc doz-leiz nyei mienh gengh biux mengh taux naaiv nyungc sic. Baav bung guoqv nyei mienh maaih hnyouv hanc taux m'sieqv nyei jauv yaac hengx hopv diuv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie tov naaic joux meih, meih mangc mingh meih nyei sin-hlen mienh ninh mbuo oix zoux haaix nyungc? Hopv diuv fai caux m'jangc fai m'sieqv dorn juangc coux bueix zeiz nyei fai? Mbuo nyei guoqv, mbuo nyei lungh ndiev za'gengh biux mengh taux naaiv deix i nyungc jauv zeiz nyei fai? Zinh ndaangc maiv hnangv naaiv, ih jaax mienh camv hiuv duqv mbuo nyei guoqv se hnangv naaiv. Zuov jienv haaix zanc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz nqaengc nyei nor, Tin-Hungh gorngv oix zuqc dingc ninh mbuo nyei zuiz aqv. Mbuo aengx mangc da'luoqc yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo jorm hnyouv hnangv douz-louh nor jorm, bueix ndiev daav waaic nyei za'eix. Ninh mbuo ziangh muonz qiex jiez hnangv opv jienv douz, lungh ndorm ga'qiex baetv cuotv hnangv njopc douz nor. Mienh muoz-doic aac, ih jaax nyei lungh ndiev mienh zoux ziex nyungc sic weic nduov mienh. Mbuo haiz mienh qaqv ceng laih hlopv nyei fangx. Mbuo benx domh mienh, mbuo horpc zuqc maaih leiz ginv, oix mangc fai oix muangx haaix nyungc. Laaix maaih ziex diuc laih hlopv nyei sic hoic, mbuo cingx daaih maiv nangc duqv bungx nqoi. Haih ginv oix mangc fai oix muangx haaix nyungc. Yie maiv duqv bungx nqoi ganh haih ginv box fienx nyei jauv cuotv fangx-nangh fai dienx taaih fai zunh mbuox mienh. Yie hnamv daaih camv dauh mienh oix mangc gauh longx, dongh ih zanc mbuo mienh camv zoux jienv nyei, mv baac maiv haih hnangv naaic, weic zuqc zuangx mienh ganh mingh zoux waaic sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev gengh maaih ziex nyungc haih nduov mbuo, baeng mbuo, haih dorh mbuo mingh zoux zuiz gengh camv haic nyei. Mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc ginv orqc. Hnangv naaic cingx daaih gorngv mbuo oix zuqc za'gengh nitv fatv Tin-Hungh, oix zuqc muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou liuz mbuo yaac ginv zoux ei Ging-Sou. Mbuo mv dungx ginv hnangv baamh mienh, mbuo mv dungx ei gan baamh gen fai baamh mienh. Dongh ziex nyungc naaiv baamh gen naaiv gengh haih nduov mbuo, haih yuoqc mbuo orqc. Mv gunv mienv fai maaih guaiv Saadaan fai baamh gen fai baamh mienh fai yaac gengh haih dorh mbuo Giduc mienh leih Tin-Hungh go gengh maaih camv haic nyei orqc. Maaih deix doic yaac haih dorh mbuo mingh gorngv zoux dorngc fai zoux zuiz leih Tin-Hungh go yaac gengh haih maaih camv haic nyei. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh orqc, gorngv mbuo zuqc hingh. Maaih deix yaac se mv zeiz mienh lorqc, mv baac maaih deix se mbuo ganh nyei aapv eix, mbuo ganh hnyouv oix, mbuo ganh nyei m'zing la'haaix orqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, mbuo zuqc mbungh longx, mbuo zuqc ginv gorngv mbuo oix zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix se gauh longx jiex. Mbuo aengx mangc da'cietv yiemc. Ninh mbuo yietc zungv jorm hnangv douz-louh, ninh mbuo yaac naqv gunv ninh mbuo wuov deix. Ninh mbuo nyei yietc zungv hungh diex king njiec daic, yaac maiv maaih ninh mbuo yietc dauh daaih heuc yie. Ging-Sou gorngv ninh mbuo nyei yietc zungv hungh diex king njiec daic. Baqv bung nyei guoqv maiv maaih yietc dauh longx nyei hungh diex. Ziex dauh hungh diex yaac kungx zoux zuiz, kungx leih Tin-Hungh go hnangv. Ziex dauh hungh diex maiv maaih hnyouv gorngv za'gengh lorz Tin-Hungh fai oix goiv yienc ganh nyei maengc. Mienh muoz aac, se gorngv meih mangc Ging-Sou dongh fiev jiex daaih nyei sic wuov nyungc sou, yaac mangc I^saa^laa^en caux Yu^ndaa nyei hungh diex, ziouc oix buatc Yu^ndaa maaih deix longx nyei hungh diex, mv baac baqv bung nyei guoqv maiv maaih yietc dauh hungh longx. Dauh dauh hungh zungv waaic nzengc. Aa^hapc caux Ye^se^mben gauh waaic jiex. Camv dauh baqv bung guoqv nyei hungh zuqc daix daic, hnoi-nyieqc maiv ndaauv, mv baac oix zuqc tiuv taux nduoh norm hungh douh. Da'yietv dauh baqv bung nyei guoqv nyei hungh se Ye^lo^mbo^am. Mv baac ninh zoux hungh maiv lauh, ninh nyei zeiv-fun yaac zuqc daix daic. Aengx maaih siang-hungh douh gunv duqv maiv lauh, aengx zuqc daix daic. Ziex dauh hungh duqv gunv maiv lauh. Ninh mbuo nyei dorn zungv maiv duqv zoux hungh. Naaic se Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh ginv yaac laengz ceix fuqv bun Ndaawitv nyei zeiv-fun. Ninh maiv caux baqv bung guoqv hnangv naaic nor laengz. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv yiemc Ging-Sou njaaux haaix nyungc mbuo? Njaaux taux yiem mbuo nyei biauv, dongh zoux die zoux maa nyei mienh naaiv gengh longc jienv nyei. Dongh zoux gunv biauv zong mienh fai dorh mbuo nyei biauv zong mienh wuov dauh yaac gengh benx longc jienv haic nyei. Se gorngv gunv biauv nyei mienh wuov dauh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx, hiuv duqv Ging-Sou, gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, mbuo yaac mv zoux zuiz bun Tin-Hungh, yaac haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei hmuangv doic, ceix fuqv njiec taux mbuo nyei fu'jueiv, ceix fuqv njiec taux mbuo nyei fun-faqv. Daaux nzuonx mv baac se gorngv mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo mv hiuv Ging-Sou, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zoux zuiz, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Liuz hnangv haaix nor mv benx nyei jauv yaac haih daaih taux mbuo nyei jaa-dingh, haih daaih taux mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv se dongh zoux hlo nyei mienh gengh benx gorngv longc jienv haic nyei. Mbuo aengx mangc taux jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Jiu-baang bieiv dongh dorh jiu-baang nyei mienh, dongh zoux mienh gox mienh gunv jiu-baang nyei wuov deix yaac gengh longc jienv haic nyei oc. Se gorngv naaic deix mienh mv zeiz za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh fai lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac mv haih ceix fuqv camv njiec taux naaic norm jiu-baang. Daaux nzuonx se gorngv maaih deix zoux hlo gunv jiu-baang nyei mienh, mienh gox mienh, zoux zuiz camv corc mv benx jauv aengx haih bieqc taux jiu-baang. Hnangv naaic mv gunv yiem mbuo nyei biauv zong hmuangv doic fai yiem jiu-baang, fai yiem haaix norm gorn, fai yiem haaix norm guoqv yaac fih hnangv nyei, dongh zoux hlo nyei mienh gengh longc jienv haic nyei. Se daaih gorngv oix zuqc hiuv Ging-Sou, oix zuqc hoqc Ging-Sou, oix zuqc gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, hnangv baqv bung guoqv caux naamh bung guoqv nor. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc gorngv mbuo hoqc Ging-Sou se weic tengx mbuo ganh, tengx mbuo nyei hmuangv doic, tengx mbuo nyei jiu-baang, yaac haih tengx duqv mbuo nyei guoqv. Mbuo aengx mangc da'betv yiemc. E^faa^im ganh mingh zorpc ziex fingx mienh. E^faa^im hnangv ziqv mv baac maiv mbienv nyei njuov nor. E^faa^im ganh mingh zorpc ziex fingx mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih zaah mangc jiex nyei fai? Tin-Hungh maiv a'hneiv zorpc ziex fingx mienh nyei jauv. Ninh oix bun ninh nyei naamh nyouz ganh juangc jienv yiem. E^faa^im hnangv ziqv mv baac maiv mbienv nyei njuov nor. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Wuov zanc ninh mbuo yiem douz-louh zoux nyanc yaac ziqv njuov. Ih zanc ninh mbuo corc maaih naaic nyungc njuov. Meih hiuv nyei, se gorngv maiv mbienv nyei njuov ninh oix zuoqc nduqc bung hnangv, za'gengh lauz nzengc aqv. Naaic se E^faa^im nyei fangx se zuoqc nduqc bung, mv baac ganh bung maiv zuoqc. Mbuo aengx mangc Ho^se^yaa da'cietv zaang da'juov taux 11 yiemc. Ganh fingx mienh naqv ninh nyei qaqv, ninh yaac maiv hiuv. Ninh nyei mba'biei zungv baeqc deix, ninh yaac maiv hiuv. I^saa^laa^en Mienh zoux maux nyei jauv zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv nzuonx daaih lorz Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv gunv buangh naaiv deix yietc zungv sic, ninh mbuo maiv lorz ninh. E^faa^im se hnangv norm baeqc gopv hngongx yaac hnamv maiv hiuv haaix nyungc, ziouc heuc I^yipv yaac mingh lorz Atc^si^lie. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv se yietc norm kuh hiuv nyei nyungc zeiv. Se gorngv meih zimh lorz jiex baeqc gopv, meih hiuv gorngv baeqc gopv maaih jaux fai dorn yiem nitv fatv haic. Ninh oix zoux hnangv ndaatv nauv yaac bun meih mingh fatv ninh. Ninh qaqv nduov meih leih go ninh nyei lauz. Ziouc wuov nor, naaiv maiv nangc guai, weic zuqc se gorngv ninh bun meih mingh fatv ninh, meih ziouc hiuv duqv maaih norqc lauz yiem fatv. Ninh yaac zoux bun ganh zuqc kouv aqv. E^faa^im maiv kangv mingh lorz Tin-Hungh tov Ziouv tengx. Daauh dangh ninh mingh lorz I^yipv. Wuov zanc I^yipv maiv tengx ninh, ziouc mingh lorz Atc^si^lie. Mv baac Atc^si^lie yaac fih hnangv nyei maiv tengx ninh mbuo. Ninh tiux mingh tiux daaih se hnangv baeqc gopv nor hngongx. Mbuo maaih ziex dauh mienh yaac hnangv naaic nor zoux. Mbuo kungx mingh lorz wuov lorz naaiv, jouh wuov jouh naaiv, fai bangc wuov bangc naaiv, tiux gorx zungv kouv nzengc. Mv baac mbuo horpc zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Nzuonx daaih lorz Tin-Hungh se da'yietv mbuo zuqc nzuonx daaih goiv hnyouv guangc zuiz, oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Maaih ziex dauh mv laengz nyiemc mbuo nyei zuiz fai mv laengz guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se mv zeiz za'gengh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Maaih ziex dauh mienh mbuox yie tengx ninh mbuo daux gaux, daux gaux weic ninh mbuo, mv baac yie buatc yietc nyungc. Ninh mbuo mbuox yie jouh Tin-Hungh daux gaux weic ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv kangv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Daux gaux liuz, ninh mbuo corc aengx oix zoux jienv ninh mbuo nyei zuiz mingh nyei. Hnangv naaic ninh mbuo haaix nor haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh? Naaiv se mv zeiz za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Za'gengh lorz Tin-Hungh nyei mienh se oix zuqc guangc zuiz liuz tov Tin-Hungh tengx. Naaiv se za'gengh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac maaih ziex dauh mienh corc oix zoux jienv zuiz mingh nyei, liuz tov mienh tengx daux gaux weic ninh mbuo, daux gaux weic bun ninh mbuo duqv longx, daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo, tengx wuov nyungc tengx naaiv nyungc lorz haaix. Mv gunv zorc baengc lorz haaix, mv gunv zoux gong lorz haaix, mv gunv cuotv guoqv mingh maaic gong lorz haaix, mv baac yie buatc yietc nyungc, se gorngv ninh nyei maengc mv goiv yienc, ninh corc zei zoux jienv zuiz nyei, Tin-Hungh hnangv nor haih tengx? Mv gunv yie ndongc haaix daux gaux, Tin-Hungh yaac mv haih tengx. Mv gunv mbuox Mose daux gaux, mbuox Apc^laa^ham daux gaux, mv baac se gorngv ninh mv guangc ninh nyei zuiz, Tin-Hungh hnangv nor haih tengx ninh? Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh gorngv, mbuo za'gengh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh se oix zuqc guangc mbuo nyei zuiz ndaangc liuz mbuo yaac jouh Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih haih dau mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh cingx daaih haih tengx mbuo nyei maengc. Mbuo aengx mangc 12 yiemc. Ninh mbuo mingh nyei ziangh hoc yie oix zorqv yie nyei mungz zaaux jienv ninh mbuo. Yie oix baeng ninh mbuo njiec hnangv yiem ndaamv-lungh nyei norqc. Yie oix ziux ninh mbuo zoux nyei orqv sic mborqv njaaux ninh mbuo. Tin-Hungh gorngv ninh oix zorqv mungz zaaux jienv ninh mbuo. 13 yiemc. Weic zuqc ninh mbuo leih yie, ninh mbuo zuqc kouv aqv. Weic zuqc ninh mbuo ngaengc jienv yie, ninh mbuo oix zuqc mietc. Yie oix zuoqc ninh mbuo nzuonx, mv baac ninh mbuo longc gorngv-baeqc nyei waac gorngv taux yie. Tin-Hungh oix zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, mv baac naaiv deix mienh corc guangc zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mienh muoz aac, maaih ziex dauh nyei maengc se za'gengh hnangv naaiv. Zien-zien Tin-Hungh zungv hnamv haic ninh mbuo. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo nyei maengc duqv longx, mv baac ninh mbuo hnangv nor guangc jienv ziangh jienv nyei wuov dauh Tin-Hungh, liuz mingh zoux zuiz, liuz mingh lorz maiv benx nyei jauv, mingh lorz maiv horpc nyei jauv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh gorngv, mbuo seix mangc gaax oc. Mbuo gunv guangc zuiz, gunv guangc dongh mv benx jauv liuz, mbuo gunv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh liuz, mbuo haih duqv zipv Tin-Hungh nyei baengh orn njien-youh. Tin-Hungh nyei baengh orn, tin-dorngh nyei baengh orn gengh gauh yaauc jiex naaiv baamh gen nyei baengh orn. Naaiv baamh gen nyei njien-youh se dangh baav hnangv liuz, aav dangh mbuo yaac aengx maaih nzauh maaih kouv. Mv baac tin-dorngh nyei baengh orn, Tin-Hungh nyei baengh orn gengh longx haic yaac gengh yaauc jiex yiem mbuo nyei ziangh maengc. 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo maiv longc hnyouv heuc yie, mv baac ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei coux qaqv nyiemv. Ninh mbuo gaatv ninh mbuo nyei sin weic tov mbiauh caux siang-a'ngunc diuv, yaac ngaengc jienv yie. Ninh mbuo maiv hiuv gorngv naaiv se Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo zuqc buangh ngorc hnaangx. Ninh mbuo jouh gorngv maiv maaih nyanc hopv. Mbuo aengx mangc 15 taux 16 yiemc. Maiv gunv yie njaaux ninh mbuo hoqc linc, bun ninh mbuo nyei buoz maaih qaqv henv, ninh mbuo daav za'eix zoux orqv bun yie. Ninh mbuo huin mingh lorz Mbaa^an zienh. Ninh mbuo hnangv buonv maiv ziangx nyei juang-zinx. Ninh mbuo nyei jien zuqc nzuqc ndaauv daix, laaix ninh mbuo nyei nzuih bungx nyei waac-maux. Weic naaiv deix sic yiem I^yipv Deic-Bung nyei mienh jatv ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv buonv maiv ziangx nyei juang-zinx. Naaiv hnangv meih buonv dangx nyei juang-zinx hlaang. Naaiv se buonv maiv ziangx nyei juang-zinx, se meih bangc maiv duqv yietc deix. Weic naaiv deix sic yiem I^yipv Deic-Bung nyei mienh jatv ninh mbuo. Tin-Hungh gorngv I^yipv oix jatv, yaac gorngv ki ninh mbuo zoux nyei sic. Mienh muoz aac, yiem Ging-Sou meih oix buatc, naaiv yaac benx yietc douc gorngv duqv beqv haic nyei waac. Wuov zanc mienh maiv nangc oix Ho^se^yaa, maiv nangc maaih mienh oix ninh, mv baac ninh maaih waac oix mbuox ninh mbuo, mbuo yaac horpc zuqc muangx ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh ganh longc ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo dauh dauh orqc, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou, bun mbuo haih mengh baeqc Ging-Sou liuz, mbuo yaac haih ei jienv zoux. Liuz yaac tov Zaangc Diex Tin-Hungh nyei fuqv, dongh nyungc-nyungc longx nyei yiem guangc tin-dorngh, haih njiec taux mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv, aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem oc. Tengx Ziouv meih nyei maengc, Ziouv nyei weic Ziouv meih gengh hoqc jiex, Ziouv meih ceix naaiv lungh ndiev, ceix meih Ziouv nyei maengc. Tengx Ziouv meih nyei maengc, Ziouv meih ceix lungh ceix ndau, meih ganh ceix nzengc baamh mienh dauh dauh, ceix meih Ziouv nyei maengc. Yiem haaix nyungc sic yie horpc zuqc ceix meih, yie liuz yie se maiv gunv kouv naanc oix zuqc kuei nzengc, yie oix ceix meih, ceix meih nyei kuv maengc, Ziouv Tin-Hungh, ceix meih Ziouv nyei maengc. Ceix meih nyei kuv maengc, Ziouv Tin-Hungh, ceix meih nyei njang-laangc jiex meih nyei. Tengx Ziouv meih nyei maengc, tengx meih njang-laangc ziux yie nyei jauv, yie buangh tongx maaih youz nzauh, ceix meih Ziouv nyei maengc. Ceix meih Ziouv nyei maengc, maiv gunv yie hnyouv buangh nzengc kouv naanc, yie oix zanc-zanc ceix meih hnangv, ceix meih Ziouv nyei maengc. Yiem haaix nyungc sic yie horpc zuqc ceix meih, yie liuz yie se maiv gunv kouv naanc oix zuqc kuei nzengc, yie oix ceix meih, ceix meih nyei kuv maengc, Ziouv Tin-Hungh, ceix meih Ziouv nyei maengc. Ceix meih nyei kuv maengc, Ziouv Tin-Hungh, ceix meih nyei njang-laangc jiex nyei maengc. Meih ganh se nyungc-nyungc, meih ganh mietc, meih ganh lungh, meih ganh duqv oix ceix meih, ceix meih Ziouv nyei maengc. Ziouv, meih ganh se nyungc-nyungc, meih ganh mietc, meih ganh lungh, meih ganh duqv oix ceix meih, ceix meih Ziouv nyei maengc. Ceix meih nyei kuv maengc, Ziouv Tin-Hungh, ceix meih Ziouv nyei maengc. Ceix meih nyei kuv maengc, Ziouv Tin-Hungh, ceix meih nyei njang-laangc jiex nyei maengc. Ceix meih nyei kuv maengc, Ziouv Tin-Hungh, ceix meih Ziouv nyei maengc. Ceix meih nyei kuv maengc, Ziouv Tin-Hungh, ceix meih nyei njang-laangc jiex nyei maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.